Pierwsze bardzo ogólne wzmianki o charakterystycznym ubiorze Kaszubów pochodzą z XV-wiecznych zapisków Jana Długosza. Więcej informacji o sposobie ubierania się dawnych mieszkańców Kaszub, głównie w okolicach Gdańska, można czerpać z XVI, XVII, XVIII, XIX-wiecznych rycin i malarstwa tamtego okresu. Te materiały ikonograficzne posłużyły później do rekonstrukcji dawnego stroju kaszubskiego, który w połowie XIX wieku ulega stopniowemu zanikowi. W 1910 roku w Kościerzynie Franciszka Majkowska podjęła próbę rekonstrukcji kaszubskiego stroju ludowego. W tym celu wykorzystała swoje badania terenowe i przekazy ustne. Mimo dość swobodnej rekonstrukcji strój ten przyjął się i był w tamtym czasie powszechnie używany przez zespoły taneczne. Został nazwany strojem świetlicowym, dla podkreślenia, iż jego funkcję i wygląd należy łączyć jedynie z folklorem widowiskowym. Po II wojnie światowej rozpoczęto szeroko zakrojone badania nad kaszubskim strojem. Największe zasługi na tym polu należy przyznać profesor Bożenie Stelmachowskiej z Uniwersytetu imienia Mikołaja Kopernika w Toruniu. Autorka zrekonstruowała dawny kaszubski strój męski i damski na podstawie badań terenowych, rycin i malarstwa. Profesor Stelmachowska tylko w minimalnym stopniu oparła swoje rekonstrukcje o ustalenia Franciszki Majkowskiej. Efektem badań było opracowanie w 1959 roku naukowej rekonstrukcji wzorca kaszubskiego stroju ludowego. Dalsze losy kaszubskiego stroju potoczyły się w dość nieoczekiwany sposób. Wzór kostiumu opracowany przez profesor Stelmachowską nie przyjął się. Natomiast strój świetlicowy radził sobie znakomicie i szybko rozprzestrzenił się po całych Kaszubach poprzez nowo powstające zespoły folklorystyczne.